A very good morning to all of you. Well, students, we are dealing with our fourth chapter, and that is agriculture. And so far, we have discussed about cereal crops. Now, today, let's continue with it, and we will be discussing about non-food crops. And in that context, let us start with rubber. It is an equatorial crop. Why it is an equatorial crop? Because it requires hot and humid climate. That is why. But under special conditions, it can also be grown in tropical and subtropical areas. As earlier I asked you that it requires moist and humid climate, and rainfall is more than 200 centimeter and temperature about 25 degrees Celsius. Now, rubber is an important industrial raw material, you know. So it is mainly grown in Kerala, Tamil Nadu, Karnataka and Andaman and Nicobar Islands and Garo Hills of Meghalaya. I have the data of 2010 and 11, and according to that, India ranked 4th among the world's natural rubber production. Now let's move further and let's begin with other fiber crops, and in that cotton, jute, hemp and natural silk, they are the 4 major fiber crops grown in India. Underline this line. Let's start with the first 3. They are derived from the crops grown in the soil, and the latter means fourth one is obtained from cocoons of the silkworm fed on green leaves, especially mulberry means सहतूत के पेड़. Rearing of silkworm for the production of silk fiber is known as sericulture. Underline this line also. Now let's begin with first cotton. India is believed to be the original home of cotton plant. Cotton is one of the main raw materials for cotton textile industry. In 2008, India was second largest producer of cotton after China. You know that cotton grows well in drier parts of the black cotton soil of Deccan Plateau, and that's why the main cotton growing areas are Gujarat, Maharashtra, Madhya Pradesh, etc. It requires high temperature at the time of ripening and light rainfall, or with irrigation this crop can also be grown. 210 frost free days means clear and bright sunshine for its growth, and it is a kharif crop and requires 6 to 8 months to mature. इसको पकने के लिए, पूरा होने के लिए, मैच्योर होने के लिए इसको 6 से 8 महीने लगते हैं. मेजर क्रॉप प्रोड्यूसिंग स्टेट्स आर महाराष्ट्र, गुजरात, मध्य प्रदेश, कर्नाटका, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, तमिलनाडु, Punjab, Haryana and Uttar Pradesh. Now, second fiber crop is jute. It is known as the golden fiber. Underline this. Jute grows well on well-drained fertile soil in the flood plains where soil are renewed every year. That is why it grows well in West Bengal. High temperature is required during the time of growth. West Bengal, Bihar, Assam, Odisha and Meghalaya are the major jute producing states. It is used in making gunny bags, mats, ropes, yarn, carpets and other artifacts. Due to its high cost, it is losing market to synthetic fiber and packing material, particularly the nylon. क्योंकि इसकी cost बहुत आती है और इसका एक इसीलिए सब्सिट्यूट जो सिंथेटिक है उसकी वजह से इसका प्रोडक्शन भी कम हो गया. Now let's see technological and institutional reforms. It was mentioned in the previous pages that agriculture has been practiced in India for thousands of years. हमने शुरू से ही पढ़ा है कि India is an agricultural country. Sustained uses of land without compatible techno-institutional changes have hindered the pace of agricultural development. हमने जो पुराना तरीका ही, अगर लेटेस्ट टेक्नो इंस्टीट्यूशनल चेंजेस के बगैर पुराने तरीके से खेती करने की वजह से ही जो हमारा एग्रीकल्चरल डेवलपमेंट है उसके बीच में बहुत बड़ी रुकावट आई है. इन स्पाइट ऑफ डेवलपमेंट ऑफ सोर्सेज ऑफ इरीगेशन, most of the farmers in large parts of the country still depend upon monsoon and natural fertility in order to carry on their agriculture. For a growing population, this poses a serious challenge.
हालांकि कुछ एरियाज़ में, कुछ स्टेट्स में तो इरिगेशन फैसिलिटीज़ प्रोवाइड हैं, लेकिन अभी भी ज़्यादातर एरियाज़ में, स्टेट्स में लोग डिपेंडेंट हैं मॉनसून्स पर। इसीलिए ग्रोइंग पॉपुलेशन की रिक्वायरमेंट को पूरा करने में हमारे सामने एक बहुत बड़ी मुश्किल आ रही है। एग्रीकल्चर विच प्रोवाइड्स लाइवलीहुड टू मोर देन 60% ऑफ इट्स पॉपुलेशन नीड्स सम सीरियस टेक्निकल एंड institutional reforms. Thus, the first one is collectivization. There are some institutional reforms. They are collectivization, then consolidation of holdings, then cooperation and abolition of zamindari, etc. They were given priority to bring about institutional reforms in the country after independence. Land reforms was the main focus of our first 5-year plan. The right to inheritance had already led to fragmentation of land holdings, necessitating consolidation of holdings. जो हमारे यहाँ पर इनहेरिटेंस हमारे लॉ हैं, ज़मीन का बंटवारा दादा परदादाओं से चला आ रहा है, तो उसकी वजह से लैंड होल्डिंग्स बहुत छोटे छोटे टुकड़ों में बट गई है। अब उसके लिए ज़रूरी हो गया कि हमें होल्डिंग्स को दोबारा से कंसोलिडेट करना, इकट्ठा करना। The laws of land reforms were enacted, but the laws of implementation was lacking or lukewarm. The Government of India embarked upon introducing agricultural reform to improve Indian agriculture in 1960s and 70s. In 9th class, also you have learnt about Green Revolution in economics book chapter. The Green Revolution based on the use of packaged technology, and White Revolution means tremendous increase in milk production. They were some of the strategy initiated to improve the lot of Indian agriculture. But this too led to the concentration of development in few selected areas. हालांकि ग्रीन रेवोल्यूशन और वाइट रेवोल्यूशन ने बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन दिया है एग्रीकल्चरल प्रोडक्शन को और मिल्क प्रोडक्शन को इंक्रीज़ करने में, इम्प्रूव करने में, लेकिन ये कुछ ही एरियाज़ में ही इम्प्रूवमेंट आई है। Therefore, in 1980s and 1990s, a comprehensive land development program was initiated, which included both institutional and technical reforms. And in technical reforms, what new things were introduced? The first, provision for crop insurance against drought, flood, cyclone, fire and disease. Next, establishment of Grameen banks, cooperative societies and banks for providing loans facility to the farmers at lower rate of interest. There were some important steps in this direction. Besides these things, some more things were also introduced. Kishan credit card, personal accident insurance scheme. There are some other schemes introduced by the government of India for the benefit of the farmers. Moreover, और इसके अलावा special weather bulletins and agricultural programs for farmers, they were introduced on the radio and television. The government also announces, government ने जो हमने 9th class में भी पढ़ा था, minimum support price MSP, remunerative and procurement price for important crops to check the exploitation of farmers by speculators and middlemen. So these are some of the initiatives which were taken by the Indian government to improve the condition of farmers in India. Now, in that respect, in that regard, let's see a very important point, and that is Bhudan Gramdan. What do you mean by Bhudan and Gramdan? Mahatma Gandhi, you know, the father of nation, declared Vinoba Bhave as his spiritual hire. उन्होंने विनोबा भावे को अपना spiritual hire declare कर दिया था. He also participated in Satyagraha as one of the foremost Satyagrahis. He was one of the votaries of Gandhiji's concept of Gram Swaraj. After Gandhiji's martyrdom, Vinoba Bhave undertook Padyatra. उन्होंने पदयात्रा की विनोबा भावे ने टू स्प्रेड गांधीजीज मैसेज कवर्ड ऑलमोस्ट द एंटायर कंट्री. वंस जब वो एक बार व्हेन ही वाज डिलीवरिंग अ लेक्चर एट पोचमपल्ली इन आंध्र प्रदेश, तो एक जगह पर वो पदयात्रा कर रहे थे, पोचमपल्ली पहुँचे, वहाँ पर लोगों को संबोधित कर रहे थे. तो सम पुअर लैंडलेस विलेजर्स डिमांडेड सम लैंड फॉर देयर इकोनॉमिक वेलबींग. विनोबा भावे कुड नॉट प्रॉमिस, उस टाइम तो विनोबा भावे ने प्रॉमिस नहीं किया, इट देम immediately, but assured
them to talk to the government. उन्होंने कहा अभी तो मैं नहीं कुछ कर सकता, लेकिन मैं गवर्नमेंट से बात करूँगा ऑफ इंडिया रिगार्डिंग प्रोविज़न ऑफ लैंड फॉर देम इफ़ दे अंडरटुक कोऑपरेटिव फार्मिंग. सडनली एकदम से श्री रामचंद्र रेड्डी स्टूड अप. एक बहुत बड़े ज़मींदार थे रामचंद्र रेड्डी, वो खड़े हुए एंड ऑफर्ड 80 acres ऑफ लैंड टू बी डिस्ट्रीब्यूटेड अमंग 80 लैंडलेस विलेजर्स, एंड दिस एक्ट वॉज नोन एज भूदान. लेटर ही ट्रेवल्ड, बाद में उन्होंने खुद भी विनोबा भावे के साथ ट्रैवल किया एंड इंट्रोड्यूस्ड हिज आइडियाज़ वाइडली ऑल ओवर इंडिया. सम जमींदार्स एंड ऑनर्स ऑफ मैनी विलेजेस दे ऑफर्ड. उनकी बात को सुन के कुछ और जमींदार्स ने कुछ गांव के बड़े बड़े मुखियाओं ने अपनी कुछ ज़मीन ऑफ़र कर दी डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए, एंड इट वॉज नोन एज ग्राम दान. इसको ग्राम दान कहा गया. हाउएवर मैनी लैंड ऑनर्स दे चोज टू प्रोवाइड सम पार्ट ऑफ देयर लैंड. हालांकि कुछ ज़मींदार नहीं चाहते थे अपनी ज़मीन को डोनेट करना या डिस्ट्रीब्यूट करना, लेकिन उन्होंने क्यों डिस्ट्रीब्यूट किया? द पुअर फार्मर्स ड्यू टू द फियर ऑफ लैंड सीलिंग एक्ट, क्योंकि उनको डर हो गया था कि अब लैंड सीलिंग एक्ट लगना है और जिसमें उनकी सारी ज़मीन चली जाएगी. बट दिस भूदान ग्रामदान मूवमेंट इनिशिएटेड बाय विनोबा भावे, जिसको शुरू किया था विनोबा भावे ने, इज़ ऑल्सो नोन एज ब्लडलेस रेवोल्यूशन. So students, this is all for the day. Now you write a short note on Bhudan Gramdan. So till then, bye and have a nice day.